ความสำเร็จในเส้นทาง e-sport นั้นมันคือเป้าหมายของนักกีฬา e-sport หลายๆคนที่จะไปถึงมันให้ได้และหลายๆเหตุการณ์ด้วยกันที่เราจะได้เห็นสีหน้าและความรู้สึกเมื่อพวกเขาเหล่านักกีฬา e-sport ได้สัมผัสกับความสำเร็จที่พวกเขาได้คาดหวังเอาไว้แน่นอนว่าล่าสุดนั้นนักกีฬา e-sport จากไทยเราเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ทีมไปถึงแชมป์ตามที่ต้องการได้ซึ่งเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากน้องปั้นปฏิภาณดังนั้นในวันนี้เราจะมาย้อนดูเส้นทางความพยายามของน้องปั้นว่ากว่าที่เขาจะช่วยทีม LA Gladiator คว้าแชมป์ Overwatch League 2022 Kick Off Clash ได้นานเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างและถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้วก็เราไปชมเรื่องราวของน้องปั้นกันดีกว่าครับใหม่ G Fuel รถ Elden Ring สำหรับเหล่าผู้มัวหมองที่อ่อนล้าจงรับพลังแห่ง G Fuel ไปมีจำหน่ายแล้วที่ร้าน GN Shopพร้อมโปรสำหรับเหล่าผู้มัวหมองทั้งหลายซื้อวันนี้แบบกระปุกวันนี้ลดราคาแก้วจาก700เหลือเพียง399เท่านั้นสั่งเลยรู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับเพิ่มโฟกัสในการเล่นเกมการเรียนการทำงานกันง่ายๆลองดื่ม G Fuel สิครับ15แคลไร้น้ำตาลได้ผลจริงอร่อยติดปากมีรสชาติให้เลือกกว่า30รสด้วยกันแม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอสั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับก่อนอื่นเลยนั้นชื่อของปฏิภาณเองอาจจะคุ้นหูของผู้ชม e-sport ในไทยว่าเขานั้นเป็นผู้เล่นในเกม Valorant ที่ได้เป็นสร้างชื่อเสียงไว้มากมายในช่วงเวลา1ปีกับ5เดือนที่น้องปั้นโลดแล่นในการแข่งขันต่างๆและก็คว้าแชมป์มาอย่างมากมายรวมไปถึงการสร้างโมเมนต์ที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ตด้วย I don't know. I'm really excited about that when we get to it. Of course, we aren't quite there yet. We saw a little bit of magic here, but no. Oh, okay. What is this? Wait. He's revealing how the trick is done. Oh, no. The magic circle is going to kick him out. He's going to be banned. Oh boy. Look, it's gone. Yeah, he's drop completely exiled now. แต่แล้วเมื่อจบการแข่งขัน Valorant Championship 2021 ที่เป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกของเกม Valorant ก็ได้มีข่าวทำให้หลายๆคนนั้นต้องตกตะลึงเป็นอย่างมากเพราะว่าทีม X10 Creed ได้มีการปล่อยตัวผู้เล่นชุดชิงแชมป์โลกไปยกแผงและปฏิภาณเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ออกจากทีมเพื่อที่จะไปเข้าแข่งขันใน League Overwatch ร่วมกับทีม LA Gladiator ด้วยและนั่นก็เลยทำให้กลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนนั้นพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในวงการ e-sport ว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้น้องปั้นหรือว่าปฏิภาณเลือกที่จะหวนคืนสู่เกม Overwatch และหนึ่งในคนที่ออกพูดถึงสาเหตุที่มีความเป็นไปได้ก็คือพี่มิกกี้อดีตรุ่นพี่ Overwatch ที่ได้กล่าวถึงในทำนองที่ว่าน้องปั้นยังอายุน้อยและยังมีเส้นทางในวงการ e-sport อีกยาวไกลและการไปแข่งขันใน League Overwatch นอกจากจะได้เงินเดือนที่ค่อนข้างสูงแล้วประสบการณ์ก็ยังเป็นสิ่งที่คุ้มค่าอีกด้วยเพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้ฉันว่ากันตามตรงนะถ้าเกิดว่าฉันเป็นน้องปั้นเนาะฉันก็คงไปการที่เราไปเราสามารถที่จะไปเอาเงิน1 ปีอาจจะได้สักแบบ5 ล้านแล้วเราค่อยกลับมาแข่งวาโลก็ไม่สายถูกต้องไหมสิ่งหนึ่งที่มันประเมินค่าไม่ได้เลยแล้วมันมีค่ามากๆคือเรื่องของประสบการณ์การที่เราไปทำงานร่วมกับทีมต่างชาติไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นมืออาชีพจริงๆคือฉันก็ไม่ได้ว่าในไทยไม่มืออาชีพเนาะแต่ทีเนี้ยระบบการทำงานของทางโซนอเมริกาเหมือนเขาจะเข้มงวดกว่าแล้วก็เข้มข้นมันเข้มข้นกว่ามันไม่ใช่แค่การซ้อมแข่งเกมอย่างเดียวมันจะมีเรื่องของการอบรมเรื่องมารยาทต่างๆการออกสื่อต่างๆรู้เรื่องระบบพวกทนายการติดต่อการทำงานการสปอนเซอร์ต่างๆที่มันมากกว่าสังกัดในประเทศไทยแต่จริงๆตอนนี้ในไทยก็พัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วแหละแต่ว่าการทำงานร่วมกับชาวต่างชาติก็เป็นประสบการณ์ที่มันประเมินค่าไม่ได้รวมถึงคอนเน็กชันที่เราจะได้การไปรู้จักกับทีมต่างชาติรู้จักกับสังกัดใหญ่ๆรู้จักกับสื่อสำนักข่าวใหญ่ๆออกข่าวเขียนข่าวเป็นภาษาอังกฤษเพื่อใช้เป็นโปรไฟล์ของเราในอนาคตคือแบบไม่รู้นะฉันว่าประเมินค่าไม่ได้แล้วฉันก็คิดว่าการตัดสินใจของน้องถูกแล้วอย่างไรก็ดีจากนั้นทางดีเซโต้สำนักข่าว e-sport ชื่อดังก็ได้มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของน้องปั้นโดยน้องปั้นได้กล่าวไว้ว่า Overwatch มีโอกาสมากกว่าสำหรับผมนอกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และการใช้ชีวิตและเล่นอเมริกาเป็นสิ่งที่หาไม่ได้จากที่อื่นจากนั้นในวันที่16ธันวาคมปี2021ทางต้นสังกัดทีม LA Gladiator ก็ได้มีการเปิดตัวผู้เล่นอย่างปฏิภาณให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นไลน์อัพที่จะลุยในศึก Overwatch League 2022 ที่กำลังจะมาถึงและมันก็ทำให้คนไทยหลายๆคนนั้นหันมาดูลีกดังกล่าวมากขึ้นด้วย
เนื่องจากพวกเขาต่างก็ตั้งตาเชียร์การลงสนามของน้องปั้นเป็นครั้งแรกหลังจากที่ห่างหายจากวงการไปนานเพื่อใครที่ไม่รู้นะครับว่าน้องปั้นเนี่ยเขาเคยแข่งขัน Overwatch มาก่อนถ้าหากใครที่อยากรู้ประวัติก่อนหน้านี้ก็สามารถดูคลิปของพวกเราได้นะครับและถึงแม้ว่าตัวของน้องปั้นจะห่างหายจากวงการไปนานและได้เข้าร่วมกับทีมในช่วงปลายปีแต่การแข่งขันนั้นกลับจะเริ่มในช่วงกลางปี 2022 และในระหว่างนั้นเองน้องปั้นก็ทำการฝึกซ้อมและเรียนรู้แผนการของทีมรวมไปถึงทำการไลฟ์สตรีมเล่นเกม Overwatch อยู่บ่อยๆและเกิดช็อตเทพๆจนทำให้หลายๆคนนั้นว้าวกันกว่าเดิมและก็ตั้งตารอให้น้องปั้นได้ฉายแสงในการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงFull-sided. Okay. Good.อย่างไรก็ดีในการแสดงฝีมือออกสตรีมบ่อยๆนั้นมันก็ทำให้เหล่าผู้ชมและแฟนๆของ LA Gladiator เริ่มคาดหวังในตัวของปฏิภาณมากขึ้นแต่เพชรก็ยังคือเพชรเพราะในเกมแรกที่เปิดสนามให้กับทีม LA Gladiator นั้นน้องป้านก็ได้รับเลือกให้ไปลงเป็นตัวจริงและเขาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทีมนั้นทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ในเกมแรกเลยด้วย And yeah, tactical visor from Flora, but it's shut down. Patiphan finally finds a bit of purchase here. Gets up in the face of that soldier. And that triple shuriken headshot is nasty, even if you have that ultimate available. Gunajin's in deep danger as well. That's going to be another one, and that's a third. Patiphan farming his resets, farming New York, and putting the Gladiators there, trying to maybe get some attention turned towards the Winston. Great sleep dark connection there, but Patiphan's already found himself 2 quick kills. The resets are coming thick and fast. And that Genji highlights in these early moments. The bot, you better believe, is on the way. It has been a while. Even like Batiste, like just lower the amount of Genji you've seen, and like now some of the CC comes out, you can start to see plays like this again. Is man, minute 20 on the clock. Stick, big one there from Patiphan. It's for huge. 2. Beautiful. This could be the New York Excelsior starting to fall apart. Myungmong has to give a good account of himself, but Ryder's going to be there from behind and shoot deals with Kellen. That is so splash, bathing in the blood of New York. As the Gladiators secure the series here on New Queen Street. Fantastic showing there from really แน่นอนว่ากะเอาชนะในแมตช์แรกของการแข่งขันไปได้นั้นมันก็ทำให้ผู้ชมชาวไทยและแฟนคลับของทีม LA Gladiator รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากกับผลงานคิกออฟของพวกเขาแต่แน่นอนว่าเส้นทางนั้นมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอเพราะว่าทีม LA Gladiator นั้นอยู่ในสายเวสของการแข่งขันซึ่งมันก็เต็มไปด้วยทีมยอดทีมทั้งหลายเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับอย่างไรก็ดีหลังจากนั้นทีม LA Gladiator ก็ต้องเผชิญหน้ากับทีม Boston Uprising ที่เพิ่งเฉือนเอาชนะทีม Vancouver Titan มาได้หมาดๆและก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เองมันเป็นเกมที่เหมือนกับส่องสปอตไลท์ทุกดวงต้องหันมาสนใจชายหนุ่มจากไทยนามว่าปฏิภาณเลยล่ะครับ The uprising starting to creep closer to even. Patiphan going to go for the blade now. Who is he looking for? He's found an Ana. Crimzo in trouble. Second slash will find him. And back for a quick top up now before heading over towards the point is Patiphan. A lot of pressure on Punk. He has to take that high ground, but will be pursued. Valentine will play off the side. A stall seems to be in order for the Boston Uprising, but Punk is already taken down. Yeah, getting the Ana out of the equation is huge, as we just saw. Some problems. Yeah, and the Diva just trying to stall for as long as possible. Valentine back on the Reaper, but he gets taken out as this looks like a fight that the Gladiators will come out on top. Yeah, blade here for Patiphan, but it really is just a garnish on this meal. About positioning on the high ground. Valentine's doing that now, and he decides it's time to commit. Blade is drawn, but it's going to be a sound barrier. The tactical visor from Patiphan will be enough to force Valentine away. Punk can't escape, or he can at least, but Faith is left out in the open in his wake. Yes, Patiphan wants to go in, try and take out Grim. Wait a bit for the bot to start pushing again, so in the meantime they're going to take a fight, but Patiphan finds 2 with the blade. And the Gladiators look to push back with 10 seconds left now. This is a bit dicey for Boston, Matt. Yeah, I mean, we're going to get into OT here as the Gladiators going to get the bot running. They're going to jump right off of it. So that'll be it as
The Gladiators taking the series here 3-1 against the Boston Uprising. Oh, look, that really hurt the Boston Uprising, Matt. Yes, they were in a good position, but getting that checkpoint... จากการเอาชนะ Boston Uprising มาได้มันก็ทำให้สกอร์ของทีม LA Gladiator ขึ้นมาติดท็อป 3 ได้ในสัปดาห์แรกและด้วยการที่ปฏิภาณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมทำผลงานออกมาอย่างยอดเยี่ยมความคาดหวังของแฟน LA นั้นก็เริ่มจะมากขึ้นเรื่อยๆถึงแต่นั้นด่านต่อไปของทีม LA Gladiator และปฏิภาณมันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะพวกเขาต้องโคจรพบกับหนึ่งในยอดทีมของลีกอย่าง Dallas Field ทว่าในแมตช์นี้น้องป้านกลับไม่ได้ลงสนามร่วมกับทีมอย่างน่าเสียดายซึ่งผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเราลองไปดูกันดีกว่าครับ That's a bubble force from Hanbin. Here's that sparkle blade, and Kemp's going to reciprocate, but he's in the back line already, and it's almost like Fielder wasn't ready for him there. Kemp's though hit with a dividing grenade, tries to back away, but Edison's going to be able to clean him up now. The trade is there. Geo sound barrier expiring though, with Sparkles taken down by Helix Rocket. Arts is taking the reins late in the fight. It is a trade there at the beginning, but the Gladiators keep their tank alive. Reiner stays alive on the Doomfist. Another one? No. Alright, attack visor is there. Edison got given 2 bubbles though. Didn't quite work out. So very much the brute force approach for Dallas is repelled. I think we missed something really interesting there, Matthew. Kempster jumped into the grab and duplicated Hanbin as Zaya, ladled out some bubbles, created enough time for Ants to get 2 kills with that tactical visor, and they're going to be able to win the fight. See where he decides to drop that right on top of the barrier. Is nice punch there on the Geo. Gonna get some shots on the Hanbin to finish him off. So this is going to be the Gladiators moving the barrier yet again. Now it's about to go down as we're into overtime on New Queen Street. Hanbin is a grab. That could be it. It's what he's looking for. He gets 3 bricks straight away. Going to be defensive body grenade from Shu, but it's not going to be enough. Fielder drops a bio in of his own, and Dallas spend the entire round behind on New Queen Street. But it's them at the end, wearing the crown. What a reverse sweep from the Dallas Fuel. Haters be silenced. Incredible comeback. Oh, and you can see just... อย่างที่เห็นไปในท้ายที่สุดนั้นทีม LA Gladiator ก็ต้องพ่ายแพ้กับทีม Dallas Field ไปและนั่นก็เลยทำให้ทีมต้องปรับจูนกันอีกครั้งถึงแผนและรูปแบบการเล่นสำหรับแมตช์หน้าเพราะว่าคู่ต่อสู้คนต่อไปของทีมถือว่าเป็นทีมที่กำลังออนไฟอยู่มากๆอย่างทีม SF Shock และการแข่งขันทั้ง2ทีมนั้นก็ดำเนินไปอย่างดุเดือดและปฏิภาณเองก็ยังโชว์ฟอร์มโหดอยู่เหมือนเคยจนสามารถทำแต้มนำไปได้ก่อนถึง2เกมด้วยกันและก็หวังเพียงแค่แต้มสุดท้ายก็จะเป็นการจบแมตช์ไปได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ทว่าในเกมต่อๆมานั้นทางทีม SF Shock ก็ได้ปล่อยฟอร์มเทพออกมาและก็ทำลายแผนการเล่นของทีม LA Gladiator ลงจนสามารถพลิกกลับมาชนะได้3เกมรวดเป็น Reverse Sweep และในแต่ละเกมที่ชนะนั้นก็เป็นการชนะแบบเส้นยาแดงผ่า8แถมมันก็ยังส่งให้ทีมร่วงลงไปอยู่ปากเหวว่าจะได้ผ่านไปสู่รอบ Kick Off Clash หรือไม่และนั่นก็เลยทำให้เหล่าแฟนๆ LA นั้นต่างก็ผิดหวังกับแมตช์ดังกล่าวเป็นอย่างมากและเมื่อความผิดหวังเกิดขึ้นผู้คนบางส่วนก็มักจะมองหาแพ้รับบาปเสมอเพื่อตอบสนองความผิดหวังของตัวเองและตัวของปฏิภาณเองก็เลยกลายเป็นเป้าหมายแรกที่โดนกล่าวถึงแต่นั่นก็เหมือนกับเป็นแรงผลักดันให้น้องป้านได้พิสูจน์ตัวเองในแมตช์ต่อไปที่กำลังจะมาถึงเพื่อให้เหล่าแฟนทีมที่ท็อกซิกได้เห็นว่าปฏิภาณนั้นไม่ใช่จุดด่างพร้อยของทีมแต่เขานั้นคือเพชรที่จะเฉิดฉายในเวทีแห่งนี้เพราะในแมตช์ต่อมาของปฏิภาณนั้นทีมจะต้องเจอกับทีม London Spitfire ที่จะเป็นแมตช์ชี้ชะตาว่าใครจะได้ไปต่อในรอบ Kick Off แน่นอนว่าการเล่นและการเตรียมตัวของทั้ง2ทีมนั้นต่างก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีและในเกมนี้เองนั้นมันก็เป็นเกมที่ปฏิภาณได้แสดงศักยภาพออกมาอีกครั้งอย่างเต็มที่ The nano boost here from Landon in this fight to allow him to build that tack. It's going to be Patiphan that tries to let him go straight away. It's going to be a nano tack from him as well. A lot of damage on the back line, and there it is, 4 kills from Patiphan. Jaw hits the ground, even he can't believe it. He comes up with the ace, and look at the pressure come off his shoulders. Sound barrier, another Kempster blade that doesn't really hit the mark. The high ground, he goes, he can't find Landon. No, the deflect was there. The Baptista's fallen for the London Spitfire. They needed Landon so badly, and now Admiral gonna get taken low. Reiner's gonna find him with that the seismic slam, excuse me, but Kempster's there to punish Hardy on that high ground. The Gladiators wrap it up here. They have done it, Matt. Qualifying for the kickoff clash, winning the series 3-1. Really close game between these two teams. I think if you're a Gladiator ในท้ายที่สุดก็เป็นทางทีม LA Gladiator ที่สามารถชนะ London Spitfire ไปได้3-1 เกมด้วยกันซึ่งนั่นก็ทำให้ทีม LA นั้นได้การันตีการผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบ Kick Off Clash และพวกเขาก็ยังคงย้ำผลการันตีโดยการชนะทีม Atlanta Rage ไป3-0 เกมเลยด้วย
เรียกได้เลยว่าเป็นการพลิกกลับมาแบบสวยงามเลยล่ะครับ With the beat, can the Blizzard do much? It's gonna just push everybody off the payload. Hawk is now frozen up. Good pin. Nice boop though. Can he survive that pin? No, he cannot. Reiner, hairpin turn straight into the wall. Hawk dead. Kai to follow the rain. They look like they're defending at this point. Wall from Patiphan. Can they get something onto Hawk? No. Nice boop from OG. Kevster kills off Nero, who was potentially off to the side, and now they can do the classic wraparound. Hawk is dead, Nero is dead, Kai is dead, Hawk almost falling over. Immortality Field goes down, Hawk burns it out, but Shu is saving Reiner's life. And Kevster cleaning. Patiphan and Reiner are okay, just stepping sideways. There's the Blizzard on top of Hawk. Beat luckily manages to grab the Zarya, and now they're just looking at this Nano blade. But the Nano's actually used on Hawk to try and save it. Shu used the window and just guns down OG. This is a bad situation for the Rain to be in. They've not already combat their ultimates, and the Shad is just going to end Hawk's life. The Atlanta Rain, they stepped up over the payload, but had to use their ults more defensively. There's 8 seconds to go. Somebody, a headshot and a magnetic grenade will result in a one-shot on a 200 HP target. There's the Nano. Oh, the magnetic grenade going a little bit wide. Nano boost on to Nero. He's earned himself a blade almost. He dies with it available. But I mean, that's what Ultraviolet wanted. You get the blade for the next fight, or maybe for this one. But Kevster just holding down the fort with 2 of his supports at his back. You fight that visor, and now you just open up on the corner with a window. Hawk trying to go in though. There's the meteor strike. However, the beat. What? Someone type C9 right now. Actually, type C9 right now. Yep. Yeah. I'd be furious. Yep. Says the Glads coach. I'd be furious. Lamau. Actual C9 unlucky หลังจากที่ฝ่าฟันรอบคอลิฟายมาอย่างยากลำบากในที่สุดทีม LA Gladiator ก็ได้เข้ามาแข่งขันในรอบ Kick-Off Clash และทีมแรกที่พวกเขาต้องเผชิญเลยนั้นก็คือ Houston Outlaw เพราะว่าในครั้งนี้ปฏิภาณและทีม LA Gladiator พกความมั่นใจมาอย่างเต็มที่ They're going to need to suck in his moving picks, and there's against them. Pelican goes down. Dead, but Shu has fallen for the Gladiators, so has Astro. No healing for the Gladiators now. It is a 2-on-3, so you'd imagine the Gladiators win, but Merit is still alive. That sustain, not only from the Moira, but from his shotguns, just winning them that fight. Pelican gets shot out of the skies. Nano Visor deployed. Patiphan gets knocked off, but he still takes Dante with him. Now 2 kills for person for the Outlaws to get back to that point in time, but it looks like the reinforcements have arrived. A lot of ultimates for the Outlaws, but the Gladiators riding on this pulse bomb. Maybe they decide to go again, but the flip hasn't yet come through. The coalescence signals the Gladiators to pull back just a little bit, but Kevster says no. Pulse bomb on to Merit. Gladiators are up. 1 person launched the beat in. Shu doesn't receive it, but it doesn't matter because Dante's already dead. The Outlaws trying to get back to the point in time. 85% in building, but the Gladiators are still fighting. That Nano, the visor's coming out. It's just a plain one, but it still kills Dante. Keep Paddy alive, you should be good. The Nano applied. Can he take down Merit? Merit is diving and dodging, but he can't quite get away. Shu takes out Lastro with a big bio grenade, and the Gladiators are going to be able to defend. 36%. A lot of healing now down. They have to find something crazy. Piggy with a shatter could come up big. Straight under the payload might be good, but he has to get something. There's the shatter. It hits 2, but can they follow up? The copy from Kevster on to the May. He finds the kill onto Lastro, and that Blizzard doing a whole bunch of work. He's trying to kill them, but the Immortality Field's there. But the Los Angeles Gladiators, they just run it on in. A 3-0. The curse is broken, and the Houston Outlaws, home field advantage dissipating. And the Glads off to a good start in the kickoff clash. Lastro getting a little greedy with that beat, not thinking they were going to require that one. Iris going down, almost having a great frisbee moment from across the spawn to save the team, but it just wasn't. ในท้ายที่สุดนั้นก็เป็นทาง LA ที่มีทีมเวิร์กที่เข้าขากันเป็นอย่างดีจนสามารถชนะไปได้อย่างสวยงามโดยสกอร์ 3-0 และนั่นก็เลยทำให้กำลังใจของทีมนั้นกลับมาดีเป็นอย่างมากเพราะว่าคู่ต่อสู้ในรอบต่อไปนั้นมันเป็นอดีตคู่แค้นที่ทำให้ LA ต้องตกไปอยู่ที่ปากเหวอย่างดัลลัสฟิลด์ซึ่งในคราวนี้ปฏิภาณเองจะไม่ยอมให้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกับคราวที่แล้วเป็นแน่แท้ Doesn't know where to go. Armin's got the grab, he's setting up for it. The beat comes through from both teams. A good pin, but absorbed by the bubble. There's the grab, the kill from Paddy though, and the Gladiators trying to make their stand with this Blizzard. Shu does fall, but Astro and Patiphan are cleaning up. Extremely difficult. They've got the beat though, that might be their tool. The Blizzard comes out, Harbin is trapped. The Deadeye from the side. The Gladiators unleash their wall of
damage, and 99 will tick over to 100, and the Gladiators will claim control. There's the wall, Humben in trouble, got a bubble, not a second one. Shu using the window for himself once more and taking care of the Reaper. A couple of meters to go. The Fuel need to touch, but they're unable to do so. Humben's quite high energy, but Patiphan on the side manages to find a visor. A couple of kills. The positioning from the Fuel just getting torn apart as Patiphan and Reiner are going to clean up the rest. They're going to be able to take the lead now. Gladiators coming in and they're getting early picks with Builder. Humongous orb to kill Patiphan, but Kevster with a big pulse bomb laying it next to Humben as he sleeps. Kevster from the high ground with an Eagle's watch is going to run it down Fielder. Fielder's self-regeneration is pretty good, but burning the fade is not great. Kevster just piling on that pressure. They kill the Moira, they might win the game. The Dallas Fuel are crumbling. Overtime is ticking down. The Gladiators push the robot back. They take control and take the series 3-1. Kevster at the end there, 25-player kill streak. He was just running around doing whatever he wanted. หลังจากความพยายามมาอย่างยาวนานในที่สุดทีม LA Gladiator ก็สามารถเอาชนะทีม Dallas Fuel ไปได้โดยสกอร์3-1 เกมและปฏิภาณเองก็ยังเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยทีมสามารถเอาชนะและก้าวสู่รอบต่อไปอย่าง Upper Final ได้สำเร็จสำหรับในรอบนี้เองมันก็เป็นรอบที่ช่วยส่งให้ผู้ชนะสามารถเข้าไปรอรอบชิงชนะเลิศได้ในทันทีซึ่งคู่แข่งที่จะมาเจอกับปฏิภาณและ LA Gladiator ก็คือทีม Atlanta Raid ที่เพิ่งเอาชนะ San Francisco Shock มาได้แบบขาดลอยและในรอบนี้ปฏิภาณจะย้ำรอยที่เคยก่อไว้กับ Atlanta. Six is a little bit more than just basic math. Patiphan sound barrier now. It's time to go for the attack visor. He says ultraviolet crumples. Looks like OG's going to be able to get away for the time being. It was his sound barrier that gave him that sort of durability, but that's a terrible trying to force an opening. But is forced to back up there. Ultraviolet taken down, and Patiphan is causing problems. There's nothing the Rain can do about this either. Cool as a cucumber. And the Atlanta Rain are indeed trouble. That's overtime now, and the Gladiators ever so comfortably take map 1. I gotta say, you give a 76 that much space, offensive, and bubble some of the support sound barrier. Perfect answer. In response to the visor. This is good. They gotta get on the cart though. Now that is a quote-unquote good trade. It's 2 ultimates for 1. Atlanta Rain also choose to nano Kai, who doesn't find anything as the Glads had well and truly disengaged by that point, but we're running now under 30 seconds left in the round. Patiphan needs to continue to pressure. It's Kevster that'll be called on to follow up on this damage. But Astro, sound barrier is going to be good. Reiner was put to sleep, so that's going to keep him alive for just a little bit longer. And there it is. Finally, they drop the shield, take up the sword, and plunge it into the heart of the Rain. That's a completion. Was clutch in that last fight. What can he do here? All right, OG, noted. They sleep ultraviolet range. Oh, okay, that's it. Reiner gets in there, ultraviolet is removed, and that's the Lions. Just use the punch share of healing gone from the Atlanta Rain. Nero trying to teleport to the high ground. Reiner's going to snarl Hawk right on up here. And remember, 2 ticks, that's all the Gladiators needed. Hawk jumps on in and just flattens Kevster, but he in turn will be forced to succumb to the high ground goes Reiner. Sends Kai upstairs. And that's the Gladiators 2-0. And that is a sick play. You see they go over and they hug. They get themselves some overtime, but who's going to be left? It's just OG and the Los Angeles Gladiators book their ticket to a kickoff clash final. Dominant showing here against the Atlanta Rain. Just that last map was just a beat down there from the Gladiators. Look like their spirits were broken, man. And it's not over for ถึงแม้ว่าในเกมที่ 2 และ 3 นั้นน้องป้านจะไม่ได้ลงเล่นแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะความสามัคคีของทีม LA นั้นก็สามารถทำให้ทีมเวิร์กที่เกิดขึ้นออกมาได้สมบูรณ์แบบจนเอาชนะ Atlanta Raid ไปได้แบบย้ำที่แผลเดิม 3-0 เกมและนั่นก็เลยทำให้ทีม LA Gladiator ได้ก้าวเท้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในทันทีแบบไม่แพ้ใครเลยล่ะครับในตอนนี้ความคาดหวังของแฟนๆ LA ที่จะได้เห็นทีมที่เขารักได้แตะถ้วยก็เริ่มทวีความมากขึ้นแต่นั่นก็ยิ่งทำให้กำลังใจของทั้งผู้เล่นรวมถึงน้องป้านเองก็เพิ่มพูนขึ้นเป็นอย่างมากกับการรอคอยดูว่าใครจะเป็นผู้เข้าชิงในรอบสุดท้ายในการแข่งขันครั้งนี้และในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้ว่าศัตรูที่เขาเคลียร์ตกรอบไปก่อนหน้านี้อย่าง Dallas Fuel ได้ทำการเอาชนะทีมแล้วทีมเล่าในสายล่างจนสามารถกลับมาสู่รอบชิงชนะเลิศได้ซึ่งจุดนี้เองล่ะครับที่จะเป็นการพิสูจน์ว่าทีมไหนคือผู้ที่เหมาะกับแชมป์ในครั้งนี้
They couldn't push on that point, not with the Lucio being powerful. Edison with a nice flank, but Kevster and Patiphan showing up pretty big. Fielder not expecting maybe Kevster to be a little bit more aggro. Sparkle falling as well. Snot misses. Patiphan dodging out the way. Chio finds the veteran in Funny Astro, and the Nano Visor is unleashed. Patiphan trying to find as many targets as possible. Reiner helps him chase down Hanbin. He finds another. Let's go, he says in the mic. Patiphan's ready to start that blizzard. A nice little wall. A good nade, but are they going to be able to survive it? Doesn't look like it. Once again, Patiphan's wall and blizzard usage so clean. Reiner is sleeping, but we're losing two like that. The fuel have to go again. Sparkle find a reset after reset, in fact. Look at that. Shu and Patiphan end up going down. Chio escorting Sparkle in and out of this fight. Use the ult, but can't quite find a place to do so. Reiner's in a whole lot of trouble, but he's still standing strong. Kevster on the side. Nano tag Visor and a late shatter from Reiner. The Dallas Fuel, they may have gone early, but they blew their... Well, I was going to say something rather cheeky there, but it's not going to happen over time. It's ticking down the Gladiators. They take map number 2. They need damage, but that pulse run from Kevster is absolutely massive. The Coalescence couldn't heal Hanbin through it, and Patiphan with the Nano Visor. There's point B captured. Brown trying to find targets, but unfortunately not right now. He's trying to jump straight in. Big grab from Hanbin. Can they follow up with the damage? Yes, they can. Sparkle from height. Jumps down to low, just giving him a friendly love tap. The Gladiators wasn't expecting that grab. That beat from Astro fairly early on. That overhealth just juggling. The Gladiators have a tough time, but Patiphan off on the side. How did the Dallas Fuel let this happen again? It looked like a bad visor from Patty. It looked like it was falling away from them, but somehow the Dallas Fuel just don't answer the issue. Harbin's on the point to try and defend. He's got a bubble, and Patiphan going a little bit lower than he so chooses. But still Kevster routing the Dallas Fuel. He comes back, Reiner in the fray, but Patiphan free firing on the Fuel. They need to touch, but overtime is ticking down. The Gladiators snuffing out the Fuel's flame. Edison needs to be able to just contest, but it's unlikely to do so. A pulse bomb out. Chio with the beat, but it ain't gonna matter. The Gladiator. License charge, swapping back to the Ana. Nano boost onto Paddy. Oh my word, didn't even need the visor. The Gladiators are just tearing through the Fuel. They need to be stopped, but there's nothing left. No, Paddy's just not in the fight right now. The visor from Patiphan on the back. The big grab from Hanbin, the nade on top. But the Gladiators are just tearing them apart! Fielder and Chio already dead. The Dallas Fuel now need to defend for 9 seconds. I don't think the Fuel can come back. There's only one person that can do it. Edison, he's up on the high ground. He's using Can't get to the bottom. They can't do it. The Gladiators have done it. With a victorious roar, the Gladiators extinguish the Fuel's flame and secure the kickoff clash title. A 4-0 dominant fashion. The Fuel lose at their kickoff clash homestand. The team takes the stage. Oh my God, the Gladiators. สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเจ้าปั้นและทีม LA Gladiator ก็สามารถชนะทีม Dallas Fuel ไปได้อย่างสวยงามด้วยสกอร์ที่ขาดลอย 4-0 และนั่นก็เลยเป็นเหมือนกับข้อพิสูจน์ให้เห็นถึงฝีมือของน้องปั้นว่าเขานั้นไม่ได้เป็นจุดด่างพร้อยของทีมและเขาเป็นเหมือนกับหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยก่อให้เกิดความสำเร็จในครั้งนี้มาได้แม้ว่าตัวเองจะเพิ่งผันตัวจากเกม Valorant มาอย่างเกม Overwatch ก็ตามหลังจากจบการแข่งขันนั้นปฏิภาณก็ได้สัมภาษณ์ถึงความสำเร็จในการคว้าแชมป์ครั้งนี้ซึ่งเจ้าตัวก็ได้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาและก็ดีใจกับความสำเร็จในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นจากความพยายามฝ่าฟันทุกคำดูถูกจนสามารถพิสูจน์ตัวเองได้โดยการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ได้สำเร็จนั่นเองล่ะครับ Have a quick word with you. I mean, we all know how much energy you've put in this game and how much you grinded. You retired, and then you came back this year, and now you're one of the champions. What is winning this tournament? Not only this tournament, but what does this moment mean to you right now? Yes, I can. It's just, it means everything to me. Like, I don't think anybody in this world like could switch games and then
you know. I have many words, I don't have any words. Everything is just too overwhelming for me. Like, I got shit on a lot, like on Twitter, Reddit. Everybody thinks I'm bad, and we did it. Finally, we did it, and I did it as well. Thank you, everyone. I don't know. We love you, Patiphan. I just want you to know, everyone in the Overwatch League loves Patiphan. และนี่ก็คือความสำเร็จของน้องป้านในการแข่งขัน Overwatch ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าความสำเร็จนั้นมันเกิดขึ้นได้จากความพยายามที่จะเรียนรู้และก็ปรับปรุงตัวเองให้พัฒนาที่ดีขึ้นและการก้าวข้ามคำดูถูกของผู้คนมาได้มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลยว่าน้องปั้นหรือว่าปฏิภาณถือว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬา e-sport จากไทยที่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างดีเยี่ยมทางช่อง Bangkok Esports เองก็ขอแสดงความยินดีกับน้องปั้นด้วยนะครับและก็ฝากทุกคนช่วยกันติดตามน้องต่อไปด้วยกับผลงานที่จะเกิดขึ้นใน Overwatch ต่อจากนี้นะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ